Bendiciones a todos los que sintonizan este mensaje del Ministerio El Sonido del Futuro. Pausa y reflexiona. Vamos a iniciar esta semana en oración. Padre Celestial, en este momento, toda oposición que se ha levantado contra la iglesia, contra los hijos e hijas de Dios, Señor, los reprendemos, Padre, para que huya, Señor, fuera de nuestras vidas. Tu palabra dice: resiste al enemigo para que huya de nosotros. Señor, apropiamos de esta palabra que encontramos en Lucas capítulo 1, versículo 37. Que tu palabra, Señor, se muestre en esta semana. Eso demuestra que para Dios todo es posible. En el nombre de Jesús. Amén.